El 80% de dichas ayudas sirven para que las familias con necesidades económicas puedan pagar los alquileres de sus casas o hipotecas si son viviendas protegidas, evitando de esta manera desahucios de alquiler o desahucios hipotecarios. El año pasado evitamos 185 desahucios. No obstante, las ayudas de emergencia social también están destinadas, entre otras cosas, a ayudar a familias con pocos recursos económicos o ninguno para pagar tratamientos médicos, plazas de residencia para mayores, becas para guardería o libros o servicios de comedor a personas mayores.